Ho txhua yam ces, xov tooj no kuv xav mas lub ntse tshaj plaws, xov tooj thiaj paub tag nrho txhua yam thiab muab rau yus saib tau tag nrho npawg lug. Lub niag yuav tau mus yuav ib lub thiab. Lub niag me tag npaum no kav khwb tag lub niag ntiaj teb no nyob hauv ntag, ntim tag na. Tag tseem puas qaum ntuj yuav luag pom. Ua cas lawv ho yuav ua tau haib luaj thiab los yog? Ua cas hnub no cas lub ntuj yuav auv luaj li lauj? Tsis pom qab dab tsi, ntshe yuav mus tom npawg Nyiaj Suav mus nrog yawg tsham pem thiab piav pem ua si as. Nyob tsev los ntawd, ua tsis pom dab tsi ne. Ua tuaj npawg Yaj, nyob kawg hnub no tsis muaj dab tsi ua thiab, pw saib xov xwm xwb os. Ntau yam xov xwm kawg li ces pw saib xov xwm xwb los tsev. Nyob zaum no xwb os, sov sov li ces koj nqa tau tuaj ib zaum no tsham pem no xwb os. Tom nyob, tom nyob, ntev tav no mas tuaj tsham kuv muaj dab tsi a? Hnub no nyob tom tsev ntsia lub niag ntuj no auv auv huab es tsis pom qab mus ua dab tsi ces tuaj tsham koj nrog koj piav pem me ntsis na. Zoo kawg, tsis muaj hauj lwm ua ib mam tuaj tsham pem ua si na. Ub, hnub no koj saib saib xov xwm no muaj xov xwm haib nkas lawm. Ntau yam xov xwm npawg. Ub, mas tso wb saib sob. Muaj ntau yam ntau tsav koj saib. Ntau li ntau xov xwm dab tsi los muaj tag nrho tawm tag nrho hnub no. Ub, tiag os, ua cas nej nyob tej no es muaj xam nyas muaj xoob los yuav tau tej maiv no saib. Npawg, koj tsis paub hnub no lawv tshaj tawm na. Hmo no thaj tsam ntawm peb nyob no na yuav los nag loj, cua loj, muab qhov zeeg cua, thiab ntxiv ntawd tseem yuav los nag los lawg thiab no na. Koj ua li tau hnov dua? Ub, tsis tau hnov dua, tsis tau pom dua li, muab kuv saib hos. Saib saib mog, koj tsis tau pom dua cov no li. Ub, tsis tau pom dua li, tej no nim yog lawg yog nag yog cua ntag. Hmo no mas txaus ntshai na. Npawg, koj puas paub lus Nyab Laj mas, koj saib koj puas paub mas? Ub, lam saib lawv ntxi ncauj xwb lawv paub lus na, koj sim. Cov yam yas no yog cua ntag na. Ub, cov poob dawb vog saum cov huab los yog nag na. Ub, ua li ntag. Nag thiab lawg ua ke na. Ub, es lawv hais li ntag los? Yog kawg. Ub, cov niag lus no lawv paub na. Koj lub tsev puas muaj nthab npawg? Ub, tsis muaj, yuav li yuav cas ua mas. Tsis muaj xeem lub qab txag xwb npawg na. Ub, lub niag qab txag qis tag npaum yuav cas nkag mus hauv thiab lawm. Txhob log mus xwb las, no los lawg nag loj no yuav cas. Mas tsis tau lauj, yuav tau mus ua nthab lauj npawg lauj. Ob hnub ntawm ib na los lawg thiab nag los na, pw pw ib tag hmo ces los pib pib pab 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 tej tsev no ces cuaj tau qhov xwb lawm. Ces kuv cov niam tub ces ntshai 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 ces dhia sawv los sib txeeb khaub phiab khwb taub hau lauj. Muaj li ntawd thiab ntag. Nyuam cov ces nkag qab txag tas kuv tsis pom tau kuv xaiv kuv nrhiav na has nyob qab txag tiag. Muaj li ntawd ntag yog. Yav toj siab mas tsev tau qhov tag li. Ua li koj lub niag puas to na? Tsis pom to thiab na. Nyaj koj lub niag cov niag no tsuaj pom yog cov niag vuas no tsuaj pom. Kuv yuav cov uas tsuaj tshaj plaws nyob puag tsoob kuj los na. Ntau tsis tawg li na. Ua cas nyob teb chaws no ho tsis yuav teb chaws no mus yuav teb chaws tsoob kuj na? Cov tim lawv tias tsuaj heev no kuv yuav saib cov tsis tsuaj paj tsis tawg na. Thiaj li ntshai yuav tau mus yuav cov no thiab xwb yog. Npaj mus yuav cov no xwb haib na. Yog yog yog. Npawg, es nim no cas kuv mus txog tom tej es pom tej nyuag me nyuam me me, tej nyuag twb tsis paub yuav quav tsw tog twg twb tsis paub tab sis cas leej kov lub niag maiv lub niag xov tooj no es nej ho mus yuav qhov niag twg los siv na los? Npawg, koj tseem tsis tau paub xov tooj no. Es nws muaj qab hau dab tsi es yus mus tom tej lawv pom yus lawv twb tsis ntsia yus twb tsis hu yus na, saib ntsoov lub niag maiv no xwb. No muaj qab hau tshaj plaws ntiaj teb no li npawg, koj tsis paub. Tej no tej kiab khw muaj ntau luag muag ntau na, koj tsis mus ncig kiab cas koj tsis pom li. Yog koj saib as, koj saib ne, kuv yuav tso koj saib xov xwm txog ntuj nag, yog. Yog. Koj saib lub no, koj paub tias yuav los nag loj koj yuav npaj tau txhua yam tiv thaiv koj tsev neeg. Koj paub hais tias los nag loj mus tom teb los tsev ntxov na, txhob nyob tom teb lawg los tsoo taub hau ces taub hau o pob luaj li qe ces koj xiam tom teb na. Hais yuav muaj lub nom qhia yus thiab li yom. Ho lub ntiaj teb no nws muaj kab mob keej nkeeg, muaj ntau yam ntau tsav tuaj luag qhia tag xov xwm ces koj saib pom na, yog koj tsis nyob tsev npaj noj li koj, koj mus nug tej nyuam me luag paub tshaj koj ne npawg le. Tom luag tej mus txog tom tej me nyuam los saib lub niag no twb tsis hu yus, ho cov niag laus los twb tsis hu yus, yog saib ntsoov niag no yog muaj li no tiag yog. Haum tiag, xov xwm Hmoob los muaj, Meskas los muaj, Suav Nyab Laj los muaj tag tag, nyob rau hauv no tag nrho txhua yam ces xov tooj no kuv xav mas lub ntse tshaj plaws, xov tooj thiaj paub tag nrho txhua yam thiab muab rau yus saib tau tag nrho npawg lug. Lub niag yuav tau mus yuav ib lub thiab. Lub niag me tag npaum no kav khwb tag lub niag ntiaj teb no nyob hauv ntag, ntim tag na. Tag tseem pom qaum ntuj yuav luag pom. Ua cas lawv ho yuav ua tau haib luaj thiab los yog? Mas npawg na, tsis ntev tom ntej no Npaj Nyiaj koj coj kuv mus yuav ib lub ntag na. Lub no mas zoo tiag tiag na npawg na. Ua li mas yuav Npaj Nyiaj yuav ib lub ntag. Koj mus yuav kiag koj tsev neeg na, tsis hais tus paub saib xwb poj niam, kuv twb sis yuav ib leeg ib lub kiag. Yuav kiag tso tag nrho mas nej saib no los saib mas. Leej twg tshaib plab mas mus ua mov noj. Tsis tshaib mas nyias yeej mus saib nyias lub no xwb, mas saib saib mas tsau plab thiab os. Ua li thiab na, ua li mas ntshe mob tsis qig kiag los yog. Ua no mas koj tsis paub, zaum tag kis sawv los na, sawv los mas yog tias leej twg tshaib ces yeej mam mus ua. Mas yus yuav tsum txhob tshaib xwb los yog. Yog mas yus tias tsis tshaib no ces lawv tias yog koj tsis tshaib peb los kuv tsis tshaib thiab no ces sawv daws so tsis noj tshais na ces txuag tau ib pluag tau ib pluag na, koj tsev neeg tsib tus ces nws noj peb ntig txhuav, ces nws txuag tau li ntawd puas yog? Ces yog ib hnub ne nws txuag tau peb ntig txhuav ces 10 hnub ces 30 ntis na. Ces tsis tshua qig nplej thiab na npawg os. Ua li thiab yog, ua li mas ntshe cov no caj pab tau ntau. Mas muab kuv saib zoo zoo saib, yuav tau mus yuav ib lub thiab yog. Yuav tau yuav ho, nim no ntiaj teb luag siv tag lawm. Tab sis mas tsis txawj yuav, koj yuav pab coj mus yuav xwb pas. Txhob txhawj, tsuas koj muaj nyiaj muaj cov money suav suav no xwb kuv mam coj koj mus yuav ib lub kom haib tshaj plaws los tiag. Tseem haib tshaj lub no thiab. Muaj cov haib tshaj lub no na, lub no yog kuv lub pheej yig xwb tseem muaj cov haib tshaj na. Ua li mas kuv tsis tas mus los ces muab nyiaj rau koj mus pab yuav los kiag xwb lauj. Li ces koj yuav muab them nqe koob ntau yam no tsa kuv mus tseem yuav mus deb roj tsheb ntau thiab yuav muab ntau lawm. Txhob txhawj, yuav pes tsawg mas mam li hais kuv mam muab xwb lauj. Vim rau qhov lub no mas ib yam koj piav ne mas kuv nyiam dhau li thiab lauj, nyiam tas siab tag ntsws tag plab tag plawv li thiab lauj. Xav saib tam sim no lauj. Kuv coj koj mus yuav, tso nyiaj pes tsawg koj them. Ua li tau mas. Ua li na, ces koj rov qab mus tsev mus npaj tso, ib pliag no kuv tuaj, tuaj wb mus yuav ib lub rau koj. Ua li na los. Ua li na. Npawg ntawd mas tsis tau pom dua xov tooj li. Ua tej lub no na nyiam li nyiam xwb na, yuav xav yuav thiab no na. Paub li lam muab muag kiag. Nqe siab zog kuv mas kuv yuav lub tshiab rau kuv mas haib tshaj no tiag. Ua cas coj nws mus yuav ib lub rau nws tso.